بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Añár adoror imani bái boináin ókkol, añára ekkána gorí kéyal gorí saái de, añára musólman ónor háisiyote añárattún hár wokto, hár kodom ar hár niyácot mazé e fikirgán daimi tóonnan zoruri de, añárar fottí ekkán ham zeno Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor mutabek ó. Aijja añár mouzu óibo de touhid, yani honó uggúa maincé la ilaha illallah foríle híbar uore ki ki hók ó ar ki ki adob ókkol lazem ó, hín óilde aam báfe 13wán. Ek lomborot mazé ebadot sirif Allah Taalalla bóli gorón. Zendilla niki Allah Taalaye Kurane Pakot mazé formaiyé de, "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." Tarare yíanor elawa oinno honó hókum diya no za de ki bóli hoilé, tará sirif Allah Taalar bondogi goríbo, ar dinoré yó sirif híballa bóli háles goríyoré. E ayatot mazé ó hotáganor uore zur dedde ki bóli hoilé, ebadot hoóde hían honó cirik sára húlus niyote sirif Allah Taalalla bóli ówa foribó. Yíanot mazé añárar ebadot adde cal colonot mazé cirik óde héndilla hoikkán hamoré zikir gorá zar. Ek, NGO adde WFP ar UNHCR oré rizikor malik bóli buzón. Dui, honó pirolla bóli manoc gorón. Tin, gairullar nam loiyoré januar ókkol zobai gorón. Sair, daháibar niyote ebadot gorón. Fañs, fúnaibar niyote telawot gorón. Só, firor dorbarot mazé zaiyoré fuain suain tolob gorón. Háñt, Kuran adde hádisoré zani buzí inkar goróinna walar ettebare yó zoruri buzón. Añctho, buzurgóire daháibar niyote kosore nofsi gorón. No, hual lagaiyoré cádi ó gairat mazé maa bafor théngot mazé cúma don. 10, koborostánor mazé sójida gorón. 11, honó pir mocáyekor koboror sámne zai ruháni tokolif loiyoré tarattún kessú soón. 12, Raciya, Caina, Bortaniya, aró héndilla zedún tagut bituwala dec ókkol asé, híinoré Allah Taalar modotor borabor ya híyattún aró bicí dhoron, yato tarattún koumor azadir aca rakón. Zikir gorá giyé de e tamam ham ókkol gín óilde moklukor ebadotor bútottún. Allah Taalaye añáráre iínottún hefazot gorouk. Amin. Dui lomborot mazé taazim sirif Allah Taalaré gorón. Zendilla niki Allah Taalaye formadde, "لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا." Ó manúic ókkol, tuáñra Allah Taala ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore iman ano, tañír modot goró ar tañíre izzot goró, ar házinna de binna Allah Taalar tosbí goró. Allah Taala ar Rosul sallallahu alaihi wasallamoré taazim gorónor maáni óilde dine Islam ar córiyote Muhammadire beainihi etteba gorón ar kanune ilahire manon. Hálake añára Iblis Abraham Lincolnor kanunoré manidde, hétolla bóli añára Kuranor fáisalar zagat mazé fulic ókkolor fisé lorhorair. Añárar hár hár maamalat mazé Kuranor kanun nafez gorónor zagat dhimokresire kayem goríbolla bóli nizor jan, mal ar rictadar ókkolore yó kurban gorí dir. Hétolla bóli añára bepordare pordar uottún, theksore zokator uottún, suri dhahañtire nobuwi manhaj jihador uottún, cúdore koroze hásanar uottún, zulum setomore adol wa insafor uottún, ar zenare nekar uottún torji di faridde. Allah Rabbul Izzote añáráre koulon, amolon ar etemadon sóiyi mumen boni faribar toufik douk. Amin. Tin lomborot mazé sirif Allah Taalaré dhoron. Zendilla niki Allah Taalaye formadde, "ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقون." Yián óilde ó ciz, ziyán loiyóre Allah Taalaye nizor bonda ókkolore dhor laga. Hétolla bóli, ó añár bonda ókkol, tuáñra añár dhorore dilor bútore rakíyo. Yani tar maáni óilde ahkame ilahire basailon. Masalan, nomaz, ruza, zokat, hoj, jihad, bálair hókum gorá, buraittún ruka, ar haram ham ókkolottún forhez gorá. Zendilla niki cúd, gúc, kotol, zoutuk, zulum, zuwa, zena, suri, aró héndilla zedún kobira guná ókkol asé, híinottún forhez gorá. Sair lomborot mazé Allah Taalar naformani cúri diyóre etoator mazé lagi tágon. Zendilla niki Allah Taalaye formadde, "ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم." ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Ze niki Allah Taala ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor etoat gore, Allah Taalaye tañre en jonnotor máze dahél goribo de, zar nisottún niki nahár ókkol jari tákibo. Tañí hámicalla here tákibo, ar híyan óilde dhoóñr kamiyabi. Ar ze niki Allah Taala ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor naformani gore, ar tañr mokoror goijjá hódore tejawuz gore, Allah Taalaye tare duzukor máze dahél goribo, ziyánot máze niki híba hámicalla tákibo, ar híballa buli ehanotor azab óibo. Yáni fottí woktor hár hár foroz, wajib, sunnot ar mustahab ókkolor ehtemam goron. Zendilla niki afosor máze ettefak on, dusára zonore maf goron, edat goron, córiyotor fura talimore hásol goron, zomanar hár kisimma cirik, firkabondi, bedat ar rosom ókkolottuno forhez goron. Zendilla niki online ya offline ot zuwa kelon, gana fúnon, begena maiyafuaindor sáñte dusti goron, aró hindilla cánti hána wagaira ókkolot zaiyóre kissú soru saman ya thiañ foicá hásel gorónottún bilkúl basi tákon. Fañs lomborot máze Allah Taalar sámne aijez adde muhtac boni tákon. Zendilla niki Allah Taalaye formadde, يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله غني حميد. Ó manúic ókkol, tuáñra Allah Taalar hañsé muhtac ó, sirif Allah Taala óiyede beniyas ar kabele taarif. Só lomborot máze bórusa sirif Allah Taalar uore goron. Zendilla niki Allah Taalaye formadde, وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Ar tuáñrar bórusa sirif Allah Taalar uore rakó, zodi tuáñra waki imandar ó. Yáni mehénnot adde mujahedar zimma óiyede añárar uore, ar notijar malik óiyede Allah Taala. Añárar bórusa namás, dua ar Allah Taalar bondogir sáñte mehénnot óibo. Cúd, gúc, ricuwot aró hindilla haram ham ókkolot máze Allah Taalar uore bórusa goronnan kufri guná. Háñt lomborot máze Allah Taalar sáñte bála guman rakón. Zendilla niki uggúa hádise kuddusir máze aiccé de, أنا عند ظن عبدي بي. Añí añár bonda ókkolor gumanor sáñte, yáni tará zendilla niki añár sáñte guman raké, añíyo tarár sáñte híndilla mamala gorí. Ancto lomborot máze Allah Taalare cormon. Zendilla niki hádis córifot máze aiccé de, ekbar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún sual gora giyé de, Ya Rosulallah, zodi górot máze añára bou zamair elawa oinno honókiye no táke, tóile ki añára dunozonottún sotór zururot óibo? Baade Allar Habib sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, sotór hoóde híyanor manúic ókkolor mukabalat máze Allah Taala bicí hókdar. No lomborot máze Allah Taalar zikir bicí bicí goron. Zendilla niki Allah Taalaye formadde, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñra Allah Taalar bicí bicí zikir goró, ar házinna adde biínnayo híbar tosbí goró. Yáni hámica gailla ar háram hamor máze mubtala noói, hár halotot máze Allah Taalar formanbordarir máze mocgul tákon. 10 lomborot máze Allah subhanahu wa taalar sáñte mulakator arzu goron. Zendilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. Ze maincé Allah Taalar sáñte mulakatoré fosondo goré, Allah Taalaye yó tar sáñte mulakatoré fosondo goré. Ar ze niki Allah Taalar sáñte mulakatoré nafosondo goré, Allah Taalaye yó tar sáñte mulakatoré nafosondo goré. Zendilla niki cáhadotor tamanna rakón, didare ilahir arzu goron, ar bicí bicí nek ham ókkol gorí faribólla buli Allah Taalar hañsé dua goron. 11 lomborot máze Allah Taala ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhabbot beggúnottún aró bicí on. Hádis córifot máze aiccé de, ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Tinnán sifat zar bútore faa zaibo, híbe hóde imanor mozaré cókil óiye. Hínor bútottún ekkán óilde, ze maincór nozdik Allah Taala ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhabbot duniyar beggúnottún aró bicí óibo. 12 lomborot máze nizor maamalat máze córiyotor hókum banon. Zendilla niki Allah Taalaye formadde, إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. Becók añí tuáñr uore hókkor kitaboré nazel goijjí, take tuñí manúic ókkolor dormiyanot máze bisar fáisala gorí faro, ziín niki Allah Taalaye tuáñre cíkai diyé. Kiyólla buli hoilé fáisala gorá hoóde yían uzure kowi yáto uzure córir elawa gair córi rai loiré fáisala gorónnan óiye dé zahiri bahiri kufri. 13 lomborot mazé dinor asanir yokin rakón. Zendilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, "إن الدين يسر", becók din óiye dé asan. In beggún óiye dé Allah Taalaré ek manoiya ólor adob ókkol. Allah Taalaye añáráre endilla sóiyi ek manoiya de adob wala ar touhidor hókkoré adai gorí duniyattún zai faribólla toufik douk. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.